aquí está la primera broma de la semana. Somos así de graciosos y de vida que nos ha tocado recoger lo de la fiestecilla de noche. ¿Cómo vamos a hacer una de wake up, wake up? Yo no he recogido, pero es que me he despertado a tiempo y soy cabroncete. ¡Buenos días! ¡Hola! Esto se llama Dormilonas Power. ¿Tus patas? Cookies. Aquí podemos observar a dos niñas dormilonas en su hábitat natural, el cual aquí hace bastante calorcillo y le vamos a dejar la ventana. Marta ha decidido taparse con la almohada para no mandarnos a tomar por culo. Yo os abrazaría, pero es que me estoy comiendo al melocotón. Primer día, primer desayuno. Es una toma. Debo tener una cara de dormida y nos han despertado pinchándonos un globo. Así de majos son. Estamos aquí desayunando. Cuando desayuno y esto me sería dijo, que me siento súper si puedo pequeña. ¿Qué? Hola. Hola. Nos vamos a la playita ya. Está. Vale, vémonos. Llámalo. Un bañador. Ya estamos. Marta está sexy, ¿verdad? No sé manejar esto y todo lo paso. ¡Pero qué buen día hace! El aire se siente bien cuando suena, la gente está loca, la playa está llena, el sol que calienta quemando mis penas. Las dejo enterradas debajo de la arena. Mira Marta, que es muy valiente. Yo sigo cantando que se amanezca, ya no más trabajo, tampoco problema. Le falta la cara, la vida es buena. Yeah, yeah, déjate llevar que la vida es corta y no quiero parar. Yeah, déjate llevar. Pues esto yo no lo noto. Joder, qué frío. Va, cagao. Se me ha caído al agua, se me ha caído otra vez. El verano ya llegó. Let's go, yeah. No one can stop, yeah. Let's burn some weed. Party all night long. Let's drink some rum and mix your rum. Let's burn the sun. Haciéndole caso a mi estaticiel. Un poco por encima, ¿no? Ay, sí. Hostia, le va. No, no, pero hay que ponerle el cable para. No, no le va a pillar. Vamos a depilar a Ville. Juanu está en plan depilándole con la máquina esta que. Me acuerdo de esas tardes de domingos ahí tirados arreglando el mundo. Oh, wow. Todo hecho de menos aquí. Recuerdo todo el día por la calle mareando y perdiendo el tiempo. Éramos todos así. Nos quedamos. Qué bonito. Esto es mejor que el Real Madrid-Barça. Y sin pelo en la lengua. Apunta la Marta. Apuntaron la los dos. O sea, un Madrid Barça conlleva pelos en la lengua. Sí, esa es la cara del dolor. Allá va. Muy fuerte. Los últimos muy fuerte. ¡Oh, Dios!
confesiones. Cuando se ve desde fuera esto, es gracioso, pero en las carnes es una putada. Corrernos 3000 juergas, tirar 500 piedras, la cara de esos muermos sin corazón. Si no vienes no habrá fiesta, toca todo lo que puedas, que me siento como un perro ladrando. Hola, seguro que estoy siendo deforme otra vez. Y los cocineros esta noche son Juanlu, que nos hace una ensaladita. ¿Cómo no? Vida sana. Y Marta, que es una sandwichera. Más bonita imposible. A ver dónde está Guille. Guille, ¿te estás nominando? No, estaba haciendo pipí. Mira, el oso tan rojito. Pero sigue estando rojito. Es que pues esto... vamos a grabar a los chicos cómo trabajan haciéndonos un poco. Estoy que pasarlo por el... cojonuda, cojonuda. No, no. El zurullaco de la sandía. Dime que no me ha quedado bien. Comiendo sandía a las 23:50. Y hoy se pone la tortilla en la cabeza. Ya he bajado un churreto. ¡La sandía se me ha corrido! ¡Marichi! Bueno, ya la mamá rellena la Marichi. Ha sido mortal. Watermelon cocktail vodka. Un poquito watermelon y le echas un poquito de condumio watermelon. Así, espesito. Espesito, espesito, ya no. O un poco más espesito. Ahí, ahí, dale. El watermelon dale, va a estar cojonudo, chicas. Un reganchillo. Chicas, está cojonudo, ¿eh? Está sexy, como dirían en mi barrio. Pille, cuidado. Vamos a vivir una sandía. Mañana nos vamos a reír mucho de todo. Que lloro.